Phatna bel Kuki Channel thusoh lahkhom ngaiho jouse nabonun nikho pha. Tunin jong vannoi mun chom choma kon thusoh lahkhom ho ana ngaikhom kit tauhite. Tuni May nisim 23 nikho a Eimi Times a kon chule vannoi thusoh chom chom kilakhom phabep ho. Kuki Inpi Manipur KIM le anoija a akai hon, janhi chun KIM Secretariat Bijang a kihoukhomna anei uvin, hichea chun ahung lhung ding May nisim 31 le Kukite chenna jouse a toumun kiphinna nei din aphatsah uvin ahi. Hiche kiphinna hi NIA le CBI ho chaloh dan deilou vetsahna a kibol ding ahi. Hiche toumun kiphinna nikho le hin kiphinna a pang ding jousen nampon kivon cheh dingin KIM a kon thupeh ahin, chule hiche kiphinna hi Kuki Women Organization for Human Rights KOHUR makaina noija chelha ding ahi. Manipur a ama le ama social activist a kisei ho lah a khat, Asang Kasar chunga Sangaikot Subdivision Defence Committee Churachandpur in Sangaikot Police Station a First Information Report, FIR, ana bolkhum uvin ahi. Hetthei khat chu Asang Kasar hin ama X account, nidanga Twitter kiti a Kukite gihna thu a post khat jeh in Sangaikot Subdivision Defence Committee Churachandpur in Sangaikot Police Station a FIR ana bolkhum uvin, case jihlut khum dingin police ho henga ngehna lekha ana seplut uvin ahi. Sangaikot Subdivision Defence Committee Churachandpur in asei bena a chun Asang Kasar in ama X account a Manipur a Naga mipite ho suhboi a aum uva ahile Kamjong Tamei Ukhrul District chule Kangpokpi a Kukite second ni jou khosa theilou ding ahiuve ana tin, Kuki ho Manipur a Meitei hon mi 200 val ana tha u ahin, hiche chu Naga ho dinga imacha hilou ding, 1993 haimil hih uvin tin gihna Asang Kasar in gihna thu ana so in ahi. Asang Kasar thusei hin nam khat le nam khat kah a boina alhunsah theina chung thu a BNS noiya section 196 jaona in section chom chom apalkeh ahin, nam khat le nam khat chengkhom ho lah a kitomona le kimelma vettona alhut thei ding ahi atiuvin ahi. Hitobang ahi jeh chun agangthei pen a Asang Kasar chunga action alah uva FIR jihlut ahi a, hiche thu hi ahin kholchil ding le milham chunga thil phalou alhun louna dinga panla dingin Sangaikot Subdivision Defence Committee Churachandpur in Officer in Charge Sangaikot Police Station henga lekha aseplut in ahi. Coordinating Committee on Manipur Integrity, COCOMI in lunglhailou vetsahna pungkal 48 statewide shutdown ana phondoh u chun Manipur phaicham sunga nitin kimanchahna ana suboi lheh in ahi. COCOMI in May nisim 20 nikho a thuso mi ho Ukhrul District a Shirui Lily Festival a thuso lakhom dinga achenauva atounau bus maiya Manipur State Transport tia kijih chu Mahar Regiment hon Manipur kiti thucheng chu sel dinga Yaingangpokpi a bus ana kham jeh uva chu lunglhailou vetsahna a ana phon u ahi. Shutdown chu May nisim 21 jan kima ana kipan in, shutdown jeh chun phaicham district nga sunga dukan kailhang, sorkar le private office ho jong ana kikhah soh kei in, chule lampi a gari lhai jong alhom lheh e tin thulhut akimun ahi. Shutdown tosot mipi ho chun mun chom chom a lampi ana tingtan uvin ahinlah Shirui Lily golnop dinga kalsong gari ho vang ana lhakang uvin ahi. May nisim 20 a COCOMI in thuso mi ho ana kimupi nauva chun Manipur Governor Ajay Kumar Bhalla chun mipi koma ngaidam athum ding ahi atin ana sei uvin, chule Manipur Security Advisor Kuldeep Singh, Director General of Police Rajiv Singh le Chief Secretary Prashant Kumar ho jong atohna kon uva haina nei u hen tia ngehna ana nei u ahi. Thuso mi ho koma chun COCOMI convener Khuraijam Athouba in Mahar Regiment ho chalona chu koi thupeh dungjui ham tin dohna abol in, aman asei bena chun Manipur mipi in jong koi thupeh dungjui a bus a Manipur kijih chu suhmang ding ahilouleh sel ding kiti ham ti ahenom uve tin aphongdoh in ahi. Thuso mi ho chunga Mahar Regiment ho chalona lunglhailou vetsahna in All Manipur Working Journalists Union, AMWJU le Editors Guild Manipur, EGM in nikhat pen down strike ana phongdoh uvin, Governor pa koma jong memorandum khat ana pelut uvin ahi. China hin phatsahna pat South China Twipi chunga apansah nau akehlet be jing uvin ahi. Hinlah gamkai sunga chamlhat gam atamjo koima behseh in ana kidintepi behpon ahi. Hinlah tunaicha chun Philippines Fisheries Bureau in Chinese Coast Guard ten Philippines milham ho chunga hamsetna lentah lhun theina natoh achelhahpi jing uve tin ngohna anei uve. Thilsoh hi achesa phat a South China Sea vel a akichoto jing nau gam teni kidintenna ana nei lhon kom vel a Philippines Fisheries Bureau kou in marine research abol laijin Chinese Coast Guard ten water cannon in ana kap uvin ahi. Thilsoh dang khat a jong radio a ichan a akihoumatpi jing vang uvin Chinese te kong in Philippines te kong jangkai a jon in ana phut in ahi. Hiche video footage ho chu Philippines Bureau of Fisheries ten sodohna aneijun, Datu mun le adang May nisim 21 nikho a China ten humhal tah a chalona anei nau chunga demna sangpen jong anei uvin ahi. Hitobanga chalona hi masanga ana um khapoi, tin Philippines te thusoh chun asei ben ahi. Thusoh chunga Thursday nikho a Manila a um Chinese Embassy anga dohna abolnauva donbutna imacha apepoi jong akiti. Hitia thilsoh ho jeh in gam teni kikah a kihetthem louna asang cheh jing in ahi. Achesa May nisim 21 nikho chun North Korea ten akithang-atpi mamau a Navy teuva dinga galsat kong len alenpen le athahpen hondohna ding ana got u chu ana losam uvin ahi. Thilsoh chu Chongjin kongkai muna ton 5000 val a gih destroyer chu lamkai lubo Kim Jong Un panna a hondoh ding ana got u chu ahina banga akai langkhat a kon kitol lha theilouva a-o den jeh a kong tolam a ahen nau hull jong se a kong jong on den lo ahitai. Thilsoh chu North Korea lamkai lubo Kim Jong Un in hatah in lungphatmona neijin, thilsoh chunga themmona nei ho chunga khotah a thutan hiding in ana phongdoh e. Hetthei chu North Korea gamsunga sepaite losapna kiti hi umkha beh lou khat jong chu ahi. Konglen hondohna chu ana lolhin le North Korea te hin hitobang konglen Choi Hyun class anei u hi nina hiding ahitan, achesa April lha sunga jong khat ana hondoh u ahitai. Akonglen thah u hin missile jat chomchom le nuclear galmanchah ho chan jong apoh thei ahi akiti. Israel le Palestinian teni kikah a kiboina achelhah jing laijin, vannoi mun chomchom a jong Jews nam mite musitna, anti-Semitic toh kimatna suhsetna achelha jing in ahi. Hitiho lah a thilsoh khat a achesa May nisim 21 nikhon, US gamsunga Washington DC khopi a um Israel Embassy a natong lai dongma ni, Yaron Lischinsky le Sharett Lin chu Capital Jewish Museum pam a melsetah a kaplih ana hi lhon e. Officer ho seidan in amani hi nailamcha a kicheng dinga engagement jong nei ding kigotna nei ahi lhon e ati. Tolthana chu kum 30 a upa Chicago a kon Elvis Rodriguez kitipan achelhahpi ahi akitin, police hon amatdoh u chun Palestine chamlhatpi ahina dingin kholhang sapna jong aneijin ahi. Kithana chu US le Israel a kon lamkai lubo hon hatah in demna aneijun ahi. May nisim 21 nikho chun pro-Russian Ukraine politician khat Spain gamsunga Madrid khopi a melhetlou hon ana kaplih uvin ahi. Officers ho seidan in thina tohpa chu akum 51 a upa Andrei Portnov ahi atin, ama hi Ukraine President lui Viktor Yanukovych vaihom laiya MP ana hi a, Russia lam toh kisah theina hatah a nei mi ana hi. Chule 2014 kum a Euromaidan uprising te kihesoh thipna dinga anti-protest law ana podoh jong ana hi. Russia le Ukraine kikah a kidouna ahung kipat toh lhon a, gamsung dalhah a ana jam mang ahitai. Phat phachompi Russia gamsunga pema chujouva Australia chule Spain ana jot ahi. Russia toh kimatna neija chule nehguh chahguh abol e tia US in jong achesa 2021 kum a achunga sanction ana phonkhum ahi. Hinlah ama kithana toh kimat a Spain authority hon kholchilna achelhahpi uva, Russia le Ukraine kidouna toh kimat a kiphulahna kitha hiham ahilouleh gucha micham ho khut meimei ja thi ham ti kholna anei lai u jong ahi akiti. Tunia dingin thusoh hichan in akichai tai. Thusoh thah imu kit kah uvin nabon un mangpha le chibai.